Öksürük genellikle bir altta yatan sorunun bir belirtisi olabilir. Öksürüğün farklı nedenleri olabilir ve her bir durumun tedavisi farklılık gösterebilir. Öksürüğü kesmek için öncelikle altta yatan sebebin belirlenmesi ve ona uygun tedavi yönteminin uygulanması önemlidir. Bazı yaygın öksürük nedenleri ve tedavi yöntemleri şunlardır. Viral enfeksiyonlar, soğuk algınlığı veya grip gibi viral enfeksiyonlar öksürüğe neden olabilir. Bu durumlarda genellikle dinlenme, bol sıvı tüketimi ve semptomları hafifletmek için reçetesiz satılan öksürük şurupları veya ilaçlar kullanılabilir. Bakteriyel enfeksiyonlar, bronşit veya zatürre gibi bakteriyel enfeksiyonlar da öksürüğe yol açabilir. Doktorunuzun reçete ettiği antibiyotiklerle tedavi edilebilirler. Astım, hava yollarının iltihaplanması sonucu nefes almada zorluk ve öksürüğe neden olabilir. İnhalerler ve diğer ilaçlarla tedavi edilebilir. Alerjiler, polen, toz veya hayvan tüyleri gibi alerjenlere maruz kalmak öksürüğe neden olabilir. Antihistaminikler veya alerji tedavisi önerilebilir. Sigara kullanımı, sigara içmek öksürüğe neden olabilir. Sigarayı bırakmak öksürüğün azalmasına yardımcı olabilir. Öksürük şiddetli veya uzun süre devam ediyorsa veya başka semptomlarla birlikte ise, örneğin ateş, nefes darlığı, kanlı balgam gibi, bir sağlık profesyoneline danışmanız önemlidir. Bu şekilde doğru teşhis konulabilir ve uygun tedavi uygulanabilir. Unutmayın, öksürüğünüzün altta yatan nedenini belirlemek ve doğru tedaviyi almak için bir doktora başvurmak en uygun yaklaşım olacaktır.